Viens vite. Au soleil là, voilà, tranquille, voilà. Ouais, mais attends, ça va parce qu'on va m'emmerder. Voilà, viens ici. Voilà. Viens là, viens. Viens là, viens là. Là, viens. Allez, donne. Viens, fais bien. Chas mat a zo ganeoc'h, hein? Ya. Ah, ya, ya. Honi, hini Marcel, ni kozh 'mañ ket. Hennezh zo champion, ya. Hini kozh. Ha da hini a zo... Ah ba hini me zo re vihan da arall, ha kemet oh là là, troiñ parek oa bout tes hag jalous. Skoet lakain se sell garall. Pezh bennak, da gentañ o tav em gav warni. Plijadur ha port din. Portezad eus ket an brezhoneg. Portezad a zo petra neuze? Ya, porti. Jo, met n'eus ket lapinez-se? Nann. N'eus ket. Amañ e veze leun a-raok. Hini biken. Ne, lapin n'eus ket chasega ha chas kouchañ eo mañ. Nann. Emañ zo chas evit ar pluñv. Ya, pluñv. Ah, oan bet tapout lern hag... Oh, bet da blero e brezhoneg. Ur broc'h, ur broc'h n'am tapet aze. Ur pech a melini. Bouez a 20 lur d'an taout penn. Ya, re zo bras. Oh, a chas en kere warnañ. Hein. Met n'eo ket Ha mat droug, da, droug int. n'eo ket mat da zreviñ. Oh jo, lod memes bet drevet da huntañ. Ah ya, Ja, ja. ah ya. Pa vez cuisinier mat, tout traoù zo mat da zrebiñ. Un tamm kig a zo. Me, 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 ah, kig tout eo. Ah ya. A gres. A gres zo mat da rhumatismoù. An zo labourat an douar amañ zo tout hag dorgenn dezhañ. Da hiliv betek ar c'hastell. Diwar-benn ar buz Ya. a zrebe tout. Zrebe tout faisant bihan hag tout a lapine bihan hag ato. Gar louarn ivez. Hag al louarn ivez. Surtout, surtout pa ez re vihan warno. Neuze ez hastan tout. Me n'a kaet askorn pevar chevreuil pour me e tizouar lern. Pevar, pevar, tout a feskenn pe tout a penn a-raok, kichen an terrouer. Ya. Lâret gant, gant al lern. Gant lern, ya. Ya, ya, lâret tri, lâret tri lui gante, ya. Petra zo aze? Ya, pezañ zo deut an tennet ar deut amañ. Ba gwez a-wechoù. Petra? Ba gwez e vezont kae a-wechoù ivez. Hag hiziv, peus lavaret n'eo ket mat evit ar chas, evit ar c'hwezh. Re glizh. Re c'hleb. N'eo ket mat. Pas glizh. Oh nann. Memes lapous n'eus n'eus Nann, ket, nann, ne welan ne. Na tenn a vez ket Nann, na tenn. Na, na. Pevar a vez, na lapin, na pichon, na... Ah, amañ eus unan. Geg, keginet. Ha pichon eo. Ke, gegin. Gegin. Un G. An daou-mañ? Ya. Deus tre amañ, Jean, amañ zo pasaj. Hey Ah, ez zo passé chasse courant déjà. Amañ mein e kaloupal amañ. Hon war aven. Me zo chom war fart. Eus ken doen da glask, da vont pell. Daou tri c'hant metr. Hag atav e teuan en-dro, mat? Oh, oh ya, n'eo ket da sutal deomp. Nemet nac'het e vijen. Forzh penaos bep pemp munut a deuin da gaout o vest, da gaout un tamm. Kalinri. Chom sur place. Pa pa e kwe war an douar e vo ket kalz kalz a brest le huntai. Krihelle, hi zo deut om hout. Amañ oa gwarimoù rok, lann. Ah ya. Met an douar a zo mat meus tra. Oh, zo ket kalz a zouar marteze, nemet pa ez trempoù 'barzh. Ya. Trempe mat hag bremañ lakaont melchen a-leizh da gaout patur. Hag ar melchen zigas a zot en douar. Goumikedig Hein? Ar goumik. A vez drebet ivez gant... Ah ya? gant Ah ya, gant feuzanted, ya. Ah ya, a feuzanted gant mare. Petra poa gwelet d'abord aze? E bus. Ah ya, ar bus. Parfel dezho. Amañ e neac'h amañ marteze gaomp. Un e park amañ, e neac'h amañ. Goude hem deva banne marteze. Amañ eus Brouan, kalz. Ya, oh ya. Oh, aze dun. Koulskoude eo bet eset dizec'hiñ div wech, n'eus ket bet reusiset. Nann. Oh, partout vo, vo ket met drez ha Brouan benn ar fin e pradoù. Pan ma ez moien purin eo an tammig c'hoazh. Aha. A vez pa un gav he feleget aze gant pemp pe c'hwec'h ober 500 metr. Aze aterrisont da gentañ. Ar c'hezeg a da zebriñ mouar. Ah ya, te lenn. Hein? Welan ket a lenn amañ? Nann, nann, nemet meit pa uheloc'h a vilinei. Ah ya. Ya. Me, me ra lennoù en nec'h. Ah ya. Ya. N'eo ket ul lenn vras. Ah, brav meus tra. Ya, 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 ya. Pa oas barret eo a welez ur boutegad e tont. Kichen eus klotur zo mignon. Amañ hezeg dre an delioù da an pa. Mes Non, c'était à Christ. Hein? C'était à Chapelle Christ qu'il y avait la messe depuis. Ah oui. Te rit da heul da sur, hein? An dra gaer. Amañ eo du-he. Ya, du-mañ. Du-mañ, ya. Du-mañ, du-he. Me zo chom. Arrête. Ah, em eus dalc'het un tammig patur da, da hezeg. Ah, an daou war peus gwelet aze zo dezhi. Hag amañ eo, amañ eo fermet. Ah, fermet. Ya. Ne labourez ket ken an douar. Oh, nann, nann tek vloaz zo 'm eus aretet. Ouh. Erru un tamm oad din dija eo. Ket ket a zo puriñ? Ha peuriñ, aïe, aïe. War-lerc'h war-lerc'h eizh. Eost a oa a-raok hag a bremañ zo eo bet troet douar hag a tammig bihan farsus rak ar glachenn a-leizh zo war c'horre. Nemet evel eo, ha diaout eo memes-tra. Diskenn? Nann, nann, nann. Na, na re a reier? Nann, amañ zo ket, amañ eo brav, amañ amañ zo toullañ. Toullañ? Ya, ya, douar, hein. C'houchad mat a zouar. An, an dra Toullañ, amañ toullañ. Amañ toullañ eo douar... Douar, douar mat. Ya.